Yang baru join tolong voice-nya Pika coba unmute. Baik Bapak Ibu, kita masuk ke sesi 2 pada hari Rabu 26 Desember 2018. Hari ini pada sesi kedua ini saya ditemani oleh Ibu Hidmi selaku pemateri dan Ibu Siti Hajar selaku moderator. Nah, untuk mempersingkat waktu agar waktunya tidak banyak kosong karena sudah terambil di sesi 1, kepada moderator saya persilakan. Oke, silakan ganti judulnya. Baik, moderator Ibu Siti Hajar, saya persilakan. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Ibu. Selamat datang Bapak Ibu guru hebat seluruh Indonesia di VCT NTMP kedua. Baik, untuk sesi kedua kali ini kita akan ditemani oleh presenter Ibu Hidmi Gramatolina R dengan materi berjudul Pendidik dan Kesehatan Jiwa. Untuk efisiensi waktu saya persilakan ke Ibu Hidmi. Terima kasih. Ya, terima kasih Ibu moderator. Halo, terdengar suara saya? Terdengar Ibu, cukup jelas. Silakan. Terima kasih. Jadi untuk sesi kedua ini, awalnya saya akan membahas tentang kesehatan jiwa, pendidik dan kesehatan jiwa, di mana materi tersebut saya peroleh dari pelatihan. Namun sayang, flash disk-nya tidak bersahabat, maka saya menyampaikan materi dengan judul yang berbeda hari ini, yaitu tentang, ini saya langsung share screen dulu ya. Ya, silakan di share screen. My share screen. Jadi tentang artikel yang bisa dibuat oleh guru berupa artikel meta-analisis. Sebentar. Sudah mulai tampak prosesnya. Bentar, Ibu. Sudah tampak ya, Bapak Ibu? Sudah Ibu, silakan. Ya. Jadi, perkenalkan, saya Hidmi Gramatolina Ramdayani, guru di SMK Negeri 1 Gerung, Kabupaten Lombok Barat, NTB. Untuk hari ini, saya masih belajar ya Bapak Ibu, untuk menyampaikan materi dengan tema meta-analisis sebagai artikel alternatif yang bisa dibuat oleh Bapak dan Ibu guru. Tentunya artikel ini pun bisa dikirim ke jurnal-jurnal tertentu yang sering memuat artikel-artikel yang berbau meta-analisis. Jika nanti di antara Bapak dan Ibu punya pengalaman yang lebih dan ada materi yang kurang dari apa yang saya sampaikan, mohon sharingnya, kita berdiskusi bersama-sama. Baik Bapak Ibu, mungkin kita berkenalan dulu dengan meta-analisis. Jadi meta-analisis ini istilahnya sudah ada sejak tahun 1976 oleh yang pertama yaitu Gene Glass. Jadi dideskripsikan sebagai analisis kuantitatif dengan jumlah data yang cukup besar dari sampel yang besar dengan menggunakan metode statistik dari beberapa hasil penelitian yang sejenis. Sugianto di tahun 2004 mendefinisikan meta-analisis sebagai studi dengan menganalisis data yang berupa studi primer. Hasil analisis studi primer dipakai untuk mendukung atau menolak hipotesis yang diajukan oleh beberapa peneliti. Sedangkan menurut Meriana 2006, singkat saja, meta-analisis adalah analisis atas analisis. Sedangkan Sutrisno tahun 2007 memberikan definisi bahwa meta-analisis ini bisa menjawab pertanyaan
apakah ada perbedaan antara kelompok percobaan dan kelompok pembanding jika didasarkan dari hasil-hasil penelitian yang terus bertambah dari tahun ke tahun. Yang terakhir ada Neil di tahun 2006 menyatakan bahwa meta-analisis adalah penelitian yang dilakukan dengan cara merangkum, mereview, dan menganalisis data penelitian dari beberapa hasil penelitian sebelumnya. Sedangkan tujuan meta-analisis itu beberapa di antaranya adalah untuk melakukan reanalisis terhadap data yang sudah dilakukan oleh peneliti-peneliti sebelumnya. Kemudian bisa juga digunakan untuk mengkaji sejumlah hasil penelitian dan melakukan evaluasi pada masalah-masalah atau topik-topik yang sejenis. Yang terakhir, tujuan lainnya adalah menolong peneliti untuk menemukan kekonsistenan atau ketidakkonsistenan dalam pengkajian hasil silang dari hasil penelitian. Ada beberapa metode yang bisa dilakukan dalam meta-analisis ini, tergantung mana yang lebih mudah bagi kita, dan sejujurnya saya belum memahami dan belum menerapkan semua metode ini. Hanya dari 4 metode meta-analisis yang terkenal ini, Glass tahun 1981, Hedges-Olkin 1985, Rosenthal-Rubin tahun 91, Hunter dan Smith tahun 90, metode atau teknik Hunter-Smith ini yang lebih sering digunakan oleh para peneliti karena dianggap teknik yang dimiliki oleh Hunter-Smith ini sangat lengkap, bisa digunakan untuk mengkaji kesalahan akibat error measurement atau kesalahan akibat manusia, human error-nya. Untuk bisa menghasilkan artikel berupa hasil meta-analisis, apa saja yang harus kita lakukan atau langkah-langkahnya seperti apa? Pertama, kita tentukan topik yang akan kita kaji. Misalnya, kita sekarang tertarik pada topik STEM atau pada topik model pembelajaran tertentu. Ya, misalnya. Kemudian yang kedua adalah memilih jenis publikasi sesuai dengan topik yang sejenis. Misalkan kita fokus publikasi yang akan kita lakukan meta-analisis adalah berasal dari artikel-artikel yang keseluruhannya adalah kita peroleh dari jurnal internasional. Atau bisa saja artikel-artikel dari jurnal-jurnal nasional. Atau bisa perpaduan keduanya, atau mungkin juga Bapak Ibu mau membahas atau mengkaji, melakukan meta-analisis melalui dokumen berupa laporan hasil skripsi, tesis, dan lain-lainnya, buku juga bisa Bapak Ibu. Yang selanjutnya adalah kita mengumpulkan hasil penelitian yang sudah kita peroleh dari nomor 2 tadi. Berikutnya yang keempat, tentunya kita mencatat data-data atau variabel-variabel penelitian yang kita butuhkan. Misalnya, yang pertama kita ingin melihat jumlah sampel yang digunakan berapa. Kemudian metode yang digunakan oleh peneliti dari artikel pertama apa, artikel kedua apa, dan seterusnya. Kemudian selain itu, selain metode, hasil yang diperoleh oleh peneliti dari artikel pertama apa, artikel kedua apa, dan seterusnya. Yang kelima adalah menghitung effect size tiap sumber atau hasil penelitian yang kita peroleh. Cara menghitung effect size ini juga beragam, bermacam-macam caranya, tergantung mana yang kita pilih Bapak Ibu. Nanti lebih lengkapnya sudah sangat banyak di internet ya Bapak Ibu tentang cara menghitung ini, terutama Bapak Ibu guru yang matematika, yang lebih paham statistik, bisa juga nanti ketika berdiskusi membantu menjelaskan effect size ini. Berikutnya yang keenam adalah melakukan interpretasi rangkuman dan membuat artikel. Nah, contoh meta-analisisnya nanti saya tampilkan sedikit. Meta-analisis yang pernah saya buat dan memang masih sangat sederhana Bapak Ibu. Nah, contoh Bapak Ibu, rencana judul artikel meta-analisis yang bisa kita buat, biasanya ditandai seperti ini judulnya.
Meta-analisis pengaruh model pembelajaran berbasis STEM terhadap hasil belajar sains siswa. Jika saya misalnya guru kimia berkolaborasi dengan guru mapel lain dalam melakukan STEM. Jadi dari sisi saya akan mengumpulkan beberapa artikel, misalnya 50 artikel yang berkaitan dengan pengaruh STEM terhadap sains. Berikutnya, guru matematika bisa juga melakukan meta-analisis dengan judul topik pengaruh model pembelajaran berbasis STEM terhadap hasil belajar matematika siswa. Berarti mengumpulkan dulu artikel-artikel atau bahan-bahan yang berkaitan dengan topik yang ini. Atau judul-judul lainnya bisa Bapak Ibu kembangkan ke depan. Ini daftar pustaka beberapa yang saya tampilkan saja dari sekian yang saya persiapkan. Oke Bapak Ibu, terima kasih. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya nanti tolong dilengkapi. Terima kasih. Saya kembalikan kepada moderator Ibu. Ya baik, terima kasih Ibu Hikmah. Dipersilakan Bapak Ibu jika ada yang ingin ditanyakan. Ya, halo, silakan. Ya, saya sampaikan juga untuk Bapak Ibu peserta untuk mengisi daftar hadir. Ya, ini adalah sesi kedua. Silakan, ada yang ingin bertanya? Ya, sebelum ada yang bertanya ya Ibu Siti. Ya Bu. Halo Ibu. Ya, silakan Bu. Belum ada yang bertanya ya. Ya. Bapak Ibu, saya tampilkan satu artikel meta-analisis yang pernah saya buat, yang kemudian waktu itu jadi presentasi, tetapi baru hanya tayang pada proceeding, belum bisa masuk ke jurnal internasional. Proceedingnya artikel meta-analisis yang saya buat, saya kirim atau saya ikutkan dalam seminar The 8th Annual Basic Science International Conference yang diadakan di Malang tahun 2012. Di sini ada 750 halaman, saya lupa di halaman berapa saya. Memang Bapak Ibu, awal-awalnya memang agak susah kita memahami analisis ini, tetapi ada cara-cara meta-analisis yang sangat sederhana dan ternyata diterima juga oleh jurnal-jurnal tertentu, jurnal nasional juga ada yang menerima dan bisa diterbitkan Bapak Ibu. Kapan ya atur dia sebenarnya? Betul. Bapak Ibu, tolong di-mute. Saya punya. Bagaimana Ibu Siti? Ya, Bu Hikmah. Ya, hadir. Suara saya masih untuk meta-analisis itu dibutuhkan minimal berapa artikel, Bu? Semakin banyak akan lebih bagus, Ibu. Tetapi dari pengalaman yang sudah saya lakukan, untuk mencari topik yang sejenis, khususnya untuk artikel atau jurnal yang dari Indonesia, itu agak susah. Ya, yang sudah saya lakukan sekitar 14 atau 15 artikel itu yang sudah lulus seleksi, artinya kita sudah pilih benar-benar memenuhi kriteria untuk kita lakukan meta-analisis.
Jadi semakin banyak, semakin bagus Bapak Ibu ya. Itu yang mengenai meta analisis. Kalau tadi yang bisa saya simpulkan bahwa kita mencoba menarik hubungan dari beberapa artikel, gitu Bu ya. Maaf Ibu tidak terdengar. Kurang jelas. Ya, halo. Halo. Ya, untuk yang meta analisis, kalau sepanjang yang saya tangkap tadi, kita mencoba menarik hubungan antara beberapa artikel, gitu ya. Iya. Oh iya. Misalkan tema atau judul dari artikel meta analisis kita adalah meta analisis pengaruh model pembelajaran A terhadap hasil belajar siswa. Misalnya itu berarti kita kumpulkan semua artikel yang membahas atau yang memuat data tentang pengaruh hasil model pembelajaran A terhadap hasil belajar. Jadi dengan menghitung efek size-nya, kita akan menemukan korelasinya. Biasanya yang digunakan adalah analisis kohort dengan kriteria ada yang dari nilai efek size yang kita peroleh, itulah yang kemudian kita representasikan sebagai hasil dari meta analisis kita. Demikian Ibu kiranya. Ya, halo. Bapak Ibu, halo. Ya, untuk yang baru bergabung, kami sampaikan untuk mute mikrofonnya, kecuali jika ingin bertanya. Ya, silakan Bapak Ibu yang ada yang ingin bertanya. Di kolom chat ada pertanyaan, Bu. Silakan dibaca. Oh iya, ini ada pertanyaan dari Ibu Usmatul Muzayana. Ya. Apa maksudnya mencari banyak artikel dari banyak jurnal begitu? Ya, halo Bu Hitmi. Halo. Ya, ini ada pertanyaan dari Bu Usmatul Muzayana, Bu. Ya. Ya, apa maksudnya mencari banyak artikel dari banyak jurnal? Gitu ya, Bu ya? Ya, silakan, Bu. Jadi, maksudnya begini, Ibu. Kita ingin membuat satu artikel ya. Tetapi kita tidak melakukan, misalkan kalau guru biasa melakukan PTK, mau membuat kemudian dibuatkan artikelnya, masukkan dalam jurnal ya. Ini meta analisis ini bisa menjadi alternatif penelitian yang bisa kita lakukan untuk menghasilkan sebuah artikel. Nah, jadi kan yang kita analisis adalah data-data yang sudah diperoleh oleh para peneliti terdahulu, Bapak Ibu. Jadi, kita himpun data-data itu tentunya semakin banyak artikel dari beragam jurnal, hasil kita akan lebih bagus. Demikian, Ibu. Halo, apakah terdengar? Iya, terdengar, Bu. Ya, kiranya demikian jawaban saya, Ibu. Ibu Usmatul, mungkin masih ada yang mau ditanyakan? Silakan, Bu. Saya belum, sebentar. Banyak di internet, Bapak Ibu, hingga klik contoh-contoh yang beragam ya, Bapak Ibu. Ya, Waalaikumsalam. Dari Bu Siti, mana, Pak? boleh masuk nih? Dari mana, Pak?
Dari Pak Edi dari Siak Riau. Oh iya, Pak Edi. Suara saya kedengaran Bu Siti? Kedengaran Pak? Dengar kecil Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Pak. Waalaikumsalam. Ini saya baru join juga nih Bu ya. Sebenarnya yang saya lihat dari pemaparan Bu Hidmi tadi sangat bagus sekali. Ini meta analisis ini kita lihat semacam kita membuat resume dari berbagai macam jurnal yang berhubungan dengan yang akan kita angkat untuk artikel kita. Seperti itu ya Bu Hidmi ya. Jadi yang ingin saya tanyakan di sini dari yang pernah Bu Hidmi lakukan, kira-kira rekomendasi Bu Hidmi kalau untuk penelitian STEM itu kira-kira jurnal apa aja yang ada, yang kalau untuk yang berhubungan dengan STEM education ya, karena sebetulnya saya juga fokusnya di STEM. Kira-kira rekomendasi Ibu jurnal-jurnal apa aja, baik di tingkat nasional ataupun internasional. Terima kasih. Baik, silakan Bu Hidmi langsung di. Suaranya putus-putus, Halo. tapi yang terakhir saya dengar hanya jurnal apa yang bisa direkomendasikan begitu ya. Iya. Itu saja kalimat terakhir yang bisa saya simak. Belum juga putus-putus. Halo? Halo ya Bu Hidmi. Baik Bapak. Jadi saya minta tolong inikan dulu mic-nya ribut. Sudah Bu, silakan Bu. Tadi bisingnya bukan dari tempat yang lain di kita juga. Yang bertanya tadi Pak Edi ya? Yang bertanya Iya Bu, Pak Edi bukan? benar Pak Edi. Iya. Jadi Bapak yang sudah pernah saya lakukan, ketika kita membuat artikel meta-analisis, nanti semua proses yang kita lakukan, kita tuliskan di metode. Dalam artikel kita tuliskan metode. Misalnya, metode yang kita lakukan adalah survei melalui sekian artikel. Kita tulis berapa artikel yang kita peroleh. Misalnya 100 artikel. 100 artikel yang kita peroleh secara online, misalnya Bapak Ibu ya, melalui Google dan sebagainya secara online. Nah, di situ tentu saja karena kita menggunakan kata kunci sesuai dengan topik yang kita bahas, kita akan diarahkan kepada artikel yang berasal dari internasional ataupun nasional. Kalau saya kemarin setelah presentasi diberikan saran, sebaiknya tidak dibatasi Ibu, apakah itu nasional atau internasional, semakin banyak yang Ibu peroleh katanya, digunakan saja. Jadi saya tidak bisa merujuk satu jurnal Bapak ya, karena kadang misalkan di kimia ada jurnal kimianya yang internasional, tapi belum tentu di situ ada. Nah, yang kedua Bapak, untuk melakukan meta-analisis ini, kita juga bisa membatasi tahun publikasi dari artikel yang akan kita analisis. Misalkan dari tahun 2010 sampai 2018. Nah, jika setelah kita membatasi itu, kesulitan kita temukan, kita bisa perluas lagi batasannya atau tidak kita beri batasan. Seperti itu Bapak barangkali salah satunya. Sehingga yang ingin saya tanyakan, yang Ibu rekomkan kalau untuk STEM education seperti apa? Ya, kalau STEM education banyak Bapak. Bahkan Banyak, ya? STEM education itu kan sudah sangat jauh ya Pak, itu sudah sangat lama diterapkan oleh negara-negara luar, baru booming di kita. Jadi kalau yang pernah saya searching, STEM Project Based Learning second edition, ini bukunya siapa ini yang mempublish? Robert M. Capraro, itu di tahun 2013. Jadi itu bisa kita download di internet, saya dapatkan ini Bapak bukunya. Yang bagus itu beberapa tahun, batasan tahun untuk tahun publikasi? Biasanya kita kan dituntut terkait daftar pustaka pada jurnal-jurnal tertentu, batasannya kan 10 tahun Pak, ada yang 5 tahun. 10 tahun ya? Ya, tergantung. Pertama, setelah kita
kita berniat untuk membuat artikel meta-analisis ini, kita cari Bapak jurnal-jurnal yang memang menerima artikel semacam ini. Jadi seperti tadi saya contohkan di proceeding itu yang pernah saya seminarkan, mereka menerima yang bentuk-bentuk meta-analisis. Pasti selalu ada artikel meta-analisis yang dimuat dalam jurnal-jurnal internasional. Terima kasih, Bu. Iya. Iya Pak Edi, sama-sama. STEM ya Pak Edi nanti. Iya, Bu. Sebenarnya ini yang butuh itu memang host sama moderator ini, Bu. Karena teman-teman pengen sharing tentang STEM education kan. Iya, iya. Betul Pak, biar tambah lengkap. Saya juga belajar dari nol. Ini nanti tanggal 22 sampai 24 Januari itu juga ada STEM Conference di Pulau Pinang, Malaysia yang dilaksanakan oleh University Science Malaysia. Jika teman-teman ada yang berniat untuk mengikuti, boleh. Oh gitu Pak. Free, Serius Pak Edi? Iya, tapi berbayar 350 USD. Oh. $350. Iya, benar. Ya. Siapa tahu bukan yang Penang ya? ini. Iya, di Penangnya, dekat dengan Reksan. Tapi dia di Universitas Sains Malaysia. Kebetulan dia jadi pembentang Ya di sana, USM ya. Pak ya? Iya, benar. Iya, kiranya itu Bapak, saya juga masih belajar. Iya, kita sama-sama guru pembelajar, Bu. Iya. Artikel yang kedua yang pernah saya buat juga meta-analisis, tetapi belum tayang dia, Pak. Mungkin masih proses review. Saya kirimnya juga ke jurnal internasional, Pak. Permasalahannya kadang kita sebagai guru ya kekurangan waktu untuk hal yang seperti itu karena kita tuntutan dari perangkat pembelajaran kita juga luar biasa banyak. Sehingga untuk menulis, jangankan guru ya, dari pengalaman yang saya lihat, dosen saya juga pernah share bahwa sesungguhnya dosen itu nggak sampai 10% yang bisa nulis. Iya, Bapak apalagi guru katanya. Enggak, saya juga ya, guru betul, SMP. Pak, betul. Oh. Saya guru SMP, Bu. Oh, iya, Bapak. Yang nanti saya akan bentangkan di apa juga sharing pengalaman. Iya, Pak, ya. Sambil saya carikan dulu saya filenya yang kemarin. Yang Ya, bagaimana Pak Edi? Sudah cukup ya? Ya, terima kasih Bu Siti. Ya. Ini Bu Hidmi, ada pertanyaan di chat dari Ibu Aditya Dini. Beliau minta dijelaskan lagi langkah-langkah dalam membuat meta-analisis. Boleh Bu ya? Ya. Langkah-langkah dalam membuat meta-analisis mohon dijelaskan lagi dari Ibu Aditya Dini. Suaranya bergema ya. Oh. Baik Ibu Rini. Halo, dengarkah suara saya? Dengar Bu, tapi kecil. Lanjut aja Bu. Jadi Ibu Rini, yang pertama ketika kita ingin membuat artikel berupa artikel meta-analisis, yang pertama kita tentukan topik yang ingin kita bahas. Misalkan ya judulnya nanti meta-analisis pengaruh model pembelajaran project based learning terhadap hasil belajar siswa. Kemudian setelah kita tetapkan topik tersebut, mulailah kita menentukan publikasi yang akan kita jadikan bahan ya Ibu ya, sumber kita gitu. Misalkan baik itu artikel internasional ataupun jurnal nasional ataupun misalnya skripsi, tesis, kita mau jadikan satu, boleh.
Tetapi kalau kita mau fokus pada tesis saja, atau kita mau meta-analisis dari skripsi saja, atau dari artikel internasional saja, boleh. Yang terpenting adalah kita menemukan artikel dengan topik yang sejenis, topik yang sama. Kemudian dari artikel-artikel yang sudah terkumpul, kita cek semua Bapak Ibu isinya, mulai dari metode yang digunakan oleh peneliti, kemudian apa saja instrumen yang digunakan oleh peneliti. Kita rangkum Bapak Ibu ya, kita buatkan tabel khusus, kita tulis, kemudian jumlah sampel yang digunakan oleh peneliti, hasilnya seperti apa. Biasanya kalau membahas tentang pengaruh, kan ada nilai, ada hasil rata-rata dari kelas kontrol, ada rata-rata dari kelas eksperimen, ada standar deviasi yang diperoleh dari yang sudah ada data di artikel itu ya Bapak Ibu. Jadi semua data itu kita kumpulkan dari misalnya 100 artikel yang kita peroleh atau minimal 50 artikel yang kita peroleh. Setelah data-data itu kita peroleh, yang paling sederhana kita mencari effect size ya, karena effect size ini menggambarkan korelasi ya atau hubungan antara variabel terikat dengan variabel independennya, menunjukkan korelasi dari variabel yang dibahas. Nah, seperti itu Bapak Ibu. Kemudian setelah ketemu jumlah effect size-nya misalkan 0,05, effect size pada effect size dengan metode Cohen 0,05 itu termasuk sedang. Berarti kita bisa membuat kesimpulan atau menginterpretasikan bahwa pengaruh model pembelajaran terhadap ini dikategorikan sedang berdasarkan data-data yang sudah kita analisis. Seperti itu kiranya Bapak Ibu, Bu Rini. Nah, untuk format artikelnya sama seperti artikel ilmiah pada umumnya. Dimulai dari judul, kemudian abstrak, penulis, nama penulis, kemudian kita buat latar belakangnya, kita tuliskan metode yang kita gunakan dalam meta-analisis ini. Selanjutnya kita tampilkan data-data. Yang terakhir kita bahas, kita simpulkan, dan kita cantumkan daftar pustaka. Demikian Ibu Rini. Bu Siti. Halo. Ya Bu, halo. Sudah selesai jawaban saya. Apakah Ya terdengar? sudah terdengar. Ya. Nah, bagaimana Bapak Ibu? Masih ada yang kurang jelas? Tadi ada yang minta bukunya ditampilkan. Oh iya, saya sudah tutup share screen. Iya. Dan satu lagi saya tambahkan Bapak Ibu, waktu kita juga sedikit ya. Untuk meta-analisis ini sudah sangat banyak contohnya di internet dan sudah sangat beragam yang melakukan. Baik itu dari bidang kesehatan, di kedokteran, biasa membuat artikel meta-analisis, atau dari penemu pertamanya, pencetus pertamanya, Gene Glass, itu adalah pakar psikologi, kemudian berkembang ke bidang-bidang lainnya, baik itu di bidang bisnis, termasuk juga di bidang pendidikan. Ini sangat banyak contoh artikel analisis dari yang sangat-sangat sederhana sampai yang statistiknya jelimet mumet. Bagi saya kita bisa bahas seperti itu meta-analisisnya. Tergantung yang Bapak Ibu akhirnya nanti concern. Misalkan statistiknya diperdalam, silakan dari sisi statistiknya. Tapi kalau Bapak Ibu bisa mengumpulkan misalkan sejarah STEM yang pertama dari tahun ya berikutnya terus kembangannya bagaimana
ini ada tambahan statistiknya. Itu saja, Ibu. Bu Siti. Halo, iya Bu. Halo Ibu Siti, kembali. Halo. Tunggu sebentar Bu Siti. Ibu Hidmi, volume suaranya atau mikrofonnya sudah Tidak dekat di terdengar, ini di mulut Ibu tidak? Karena tiba-tiba tadi suaranya mengecil. Oh, sudah sangat Oke. dekat. Nah, pasti posisinya seperti ini. Suara presenter sebenarnya sudah besar, dari sini juga sudah besar, cuma memang di sana agak terasa jauh terdengarnya. Oke, silakan Siti Iya, dilanjutkan. Baik Bapak Ibu, ini Ibu Hidmi, mohon maaf ada yang minta nomor kontaknya di chat. Iya. Kemudian ada juga yang menanyakan dari Pak, apa nih? Adakah batasan jumlah artikel atau jumlah minimalnya untuk dibuat meta analisis? Ya, tadi kan disampaikan sebanyak-banyaknya Bu ya. Mungkin ada jumlah minimalnya berapa sehingga bisa dikatakan itu artikel meta analisis. Yang paling aman biasanya 25 ke atas. Biasanya kalau dari 25 artikel ke atas. Untuk meta analisis artikel yang kita seminarkan, yang sudah pernah saya seminarkan, di sana berdasarkan ketentuan dari jurnal yang kita tuju, di sana disebutkan jika artikel Anda adalah meta analisis, minimal 25 jurnal yang itu pun terpercaya, misalkan ya. Tapi kan agak susah mencari jurnal internasional yang semuanya terindeks Scopus dan sebagainya. Selama itu ada diakui lah Ibu ya, ada ISSN-nya. Kalau yang nasional boleh pakai yang itu. Jadi tidak ada batasannya. Lebih banyak lebih bagus. Ibu. Ya, baik Bapak Ibu, sudah jam 11 waktu Indonesia Barat. Mungkin sudah tidak ada lagi yang ditanyakan? Ya, boleh saya simpulkan? Ya, baik, alhamdulillah kita sudah mendengarkan penjelasan dari Ibu Hidmi. Saya mencoba menyimpulkan. Jadi untuk presenter kali ini judulnya adalah meta analisis sebagai artikel alternatif bagi guru. Ya, ini langkah-langkahnya adalah pertama menentukan hal atau topik yang akan kita analisis, kemudian kedua menentukan publikasi atau bahan-bahan yang akan dianalisis termasuk jurnal, skripsi dan lain-lain. Kemudian yang ketiga adalah dari artikel tersebut yang sudah terkumpul, kita coba buatkan daftarnya tentang metodenya, instrumennya, jumlah sampelnya, hasil penelitiannya, dan kita coba simpulkan dari artikel tersebut. Dan kita mencoba mencari korelasinya dengan membuatkan statistiknya. Kemudian dari kesimpulan yang dibuat, kita buat artikel sesuai gaya atau selingkung yang misalnya kita ingin membuat artikel itu kemana, kita satukan dengan jurnal tersebut. Ya. Dan jangan lupa untuk daftar pustakanya. Tadi disampaikan untuk artikel yang terpercaya untuk dijadikan bahan dari meta analisis. Kemudian Bapak Ibu juga bisa mencari contoh-contoh di internet yang beragam tentang meta analisis ini. Ya, untuk kontak Ibu Hidmi adalah 085 238 251 dan 960. Ya, saya kira demikian.
Bapak Ibu, mau terima kasih kepada Ibu Hidmi sebagai presenter. Pastinya sangat bermanfaat. Terima kasih kepada Bapak Ibu yang telah hadir pada sesi ini. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Saya kembalikan ke host. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik Bapak Ibu, terima kasih atas partisipasinya di acara VCT Batch 1 NTB di sesi kedua ini. Selanjutnya kita akan masuk sesi ketiga. Terima kasih atas partisipasinya semua dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, untuk selanjutnya hostnya siapa ya sesi 3? Sebentar, saya lihatkan playernya. Benar Bu, saya dari tadi nggak bisa lihat kanan kiri. Pak Rida sudah ada ya? Pak Rida host. Oh iya. Ya, Pak Rida host. Oke, Pak Rida, Pika alihkan ya. Saya hostnya ya. Untuk sesi 3. Ya, Iya. Ya. Pika alihkan ya. Untuk recordnya nanti Pak Rida juga ya. Lanjut. Tadi Pika sesi 2, Pika record pakai Webex. Ya. Oke, sip. Pika jadikan host. Host, Oke. kemudian untuk Nah, udah Pak Rida udah apanya? udah Pika jadikan ini host. Sesi 3 ya. Ini kan lagi sesi 3. Mohon dipersilakan untuk